Kwica, kombeddi-ni gipe ka jolo yeyo mo keken ni nubo wot i kin piny. Mugina ladit ocoyo kome ka maleng en neno ni yeyo mo peke ki i headquarter bot Inspector General Police ni lumemba me National Unity Platform ma dano ngeyo ni People Power ni pe giye ki gin ni guwot i kin piny pati mukene gubed ta wot mere ento wan dong pe giye ki wan. kun giwaco ni, Ka wan omyero wawot i kin piny, myero kong wanong yeyowa ki bot Inspector General of Police, kun giwaco ni pe giyewa, ento dok iwe wabed wakur en kumeno mere lagweno nin. Ineno? Ci can ma wan watye ka nongone lwak ma winyo an i yamo pa muno kombeddi-ni, canne dit. Kilongo wan alonga kany, adok i opic pa DPC, acito i opic pa RDC, acito i opic pa RPC, alonge olang katoli, olang cemec, longe mere i dyere keken kene ka gin ma joni tye ka timone i koma ineno ki dul ma megwa me National Unity Platform. Ci an amito wacone kuman ni joni gubalo, police me Uganda gubalo kacokke ma megwa Wan bene, pien gigak ka wot ki roto otel ki acel acel i Kitgum kany me neno ni wan pe wugure ka mo keken, wan pe wuloko gin mo keken. Ci wan dong watye ka wacone ni, nino me lacen macalo macalo dul me National Unity Platform ma tye i Kitgum, wan pe wabiniango polic mo keken. Wan wabiyubo kacokkewa, wayubo structure wa ka ma gap odong. Wacito wapongo weng ki komwa labongo niango polic pien dong polic onyuto ni winye dong kare rac. Ingeyo ni kare kare iye ento igengo ngat acel-lo. Ma in obedo latin pa nyik mego kimako cingo mukene kong ocam mukene dong kong dong obed itenge. Mo en aye gin ma Uganda police gitye ka time gin i regime en pa NRM-mi. Ci wan dong wan pe wabiniango wun polic omyero wuwac dong wungeyo ni Dul me National Unity Platform me Kitgum dong pe obiniango wun i gino mo keken, activity gi mo keken. Wan wamedde ki timone, wun dong wukur wan iye, wapyemwu marom aroma iye. Pien eni odoko bwura, eni odoko tic anywar, tic alim ma an macalo Ocaya ma atelo wi dul ma megwa me National Unity Platform eni, an pe aye. Neno. Mono en aye gin ma tye. Ki dong amito miyo tek cwiny ki lwak me Kitgum ni, Wun wubed tye, wan watye piwu. Pe wulwor gin mo keken. Wan macalo National Unity Platform, wan watye, wajingo cwinywu ni wan wubio paka wa ka ma wun wutye iye. Wun bene wucung ki wan, wumi tek cwiny ki wan. Ka ma nongo bwura tye iye, wun bene wucung matek, wujing cwinywa, wugwok wan bene, wek pien wan lutino tu, wan anywali me lobo Uganda eni. Neno, mono en aye gin ma tye ma atamo ni awac wiye wiye ma lubbe ki peko ma omako wan kombeddi, anywar ka polic, anywar pa loc pa NRM i kom anywali me lobo ki pe gimito ni ngec mupore onong lwak ki can ma lwak tye iye i Acholi eni. Gilwenyo alwenya i komwa kodi eni. Neno, kun wan political party ma wamwol, watimo jami mupore kit ma nongo myero obed kwede. An apwoyo.